Me pa jo nyom ne kosuna. Asida anya yi mi radio nyamya ya kanyama sida mponya aside aye yi aside asida mponi asida anya yi mi radio nyamya ya kanyama sida mponya aside aye yi aside aside mponi aside anya
That's what you're about.
worship. I mean, you may have any worship. Titi, Mamu, Udia, we are. We are damn Ubi, you are not wrong with Ranka Sama. Now we are. Yami, Ubi, you are going to be better. Oh, so, yeah. Me, Papa, you go from. Una, Uza. Uza. Break it up in a minute, Titi Ramu, open down side of the motor. Naya, Yami, Nasu, Udia, Yami, and down so, Naso, Ado, Ado, Yami, Una, Uza, Una, Uza. Let your Sammy and Twessa be Sammy. I see you. Obi Yamia, as I miss Amida. I feel Sabbath to me, Sasa. Mida, Michan and Yonam, Papa, Maganya, Minua, my dear mammy, as I miss Amida. And you bring a man from Fuanca, you need to fight. But you say, why are you a man? You are so full. Open down, son of Israel. Wama, my God. If I may have a man, a man from Fuanca, the Quafua, to say, I want it. Why are you a man? You are so full. You open down, son of Israel. My father, Yanko Bano, dear, she, Raga, you are no mere to a Shira Kanidi, and you're young, and Audi, why am I? And yes, awful, be right, Shira, oh, yeah, young, some walk one, young man. Pega o anza, o unetira dia e a nona. Pega o anza, o arina. Dregi a nyangubanye. Oye nyangta, boa kwa nyameno. Ubiye wa nua nyamishra. O unetira a dia e a nona. O arina. Me baba nyangubanye. Eti a frano Jesus, Jesus, Jesus. Pega o sami a dumia tua, o dia. Me mame nga me noa, Jesus. Yeah. Mesro, Mesro, Oya Yami Bia Yanamua, Oku Jarisua, Nina Gansu, Eva Panyamia, good and what was your Kubujata, Sai Kunimdi Franca, Oduman Kumei, Oduman Kumei. Waduma kumai. Me pa udi aya ma o mi ne so. Awa rade. Amra ne so. Mi waduma fa fa bi wa ye mwana ni muwa. Se wati aja tu fo ni se ni fa so. Aba buje ja ne tei. Wadi se ku re bo ne mra ne wati. What's in your name? I'm talking to your grandma. And Peter, Sankrachia, Santa Crachia, Crachia, Trenami. What's your prego? The three good young men do. What am I going to be? If you don't come, I never come.
Walk, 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 walk
sa sabina yam fam mamra nam olma ebi mugo sa fra fra bosom ebi mu di fra fra nwia ebi mugo di fra samafo leki yo ke madia unya kupon no ono ani ebedi na chi awia ebedi na nyumre ebedi na nopa odi e olma odi adona to so modi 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 uye deda emo sra e wona so to so ye deda ke sia ma mi radio aye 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 me sai e pentecostal kakra enti why are ready ana why are ready and ye di asa for the last year jama papa me fi kumase abai di ese me nya time to nyom amen o je me so me pew je me so amen da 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 da